thing na. You understand? I dey work wey I put that post. Before me close for work sef, this girl don come out for midnight. She say, "Yeah, for Loveth the wicked barren woman. Loveth the wicked barren woman. Loveth the wicked barren woman." Na so ko. Na that one na come make me vex, Monica. Monica, when you, I hope you hear what I dey tell you so. Four times. That night, wey I come back for work, na I enter live video. Na I give am gbogbo. Na there the saga come take hot. I get pepper body. Na me get patience pass o. Person get pepper body. Who believe wey I dey get patience? But if my own, if I start, I no dey quick dey put matter for ground. Na there na my own take worse. See am so, na two character na I get. So na there na I come take give it, na I take give am to her. That night, who watch me that night? If you watch me, you still know say I no curse, I curse any of her children that night. And if una watch me that night, una go know say I no even curse her children that night. The only thing wey I talk na say, "Enu aje one more agbe won kan." Na, ima we, omo ogbe. Na, omo ogbe. That's why I take curse that curse. So wey day come see break. As me dey do video, she dey do. Okay, wey day break, she still come out. She dey curse barren. She say she go post picture, she go post address. As long say me talk say, anybody can post something, so he go post address. That address wey take happen, na the address wey somebody take follow am buy something. No be even my address, 'cause I dey number 18 here. That one na number 29. And that money wey that person take follow am buy something, she eat am. When she post that address, na there I tell am say, "I will deal with you." We are when we make Jennifer. Na there I take destroy her business. You first dey destroy am small small o. Gladys dey do am small small o. The rest dey do am small small. Na me come use car take mash am finish for ground. That business come die. I come enter gogo. So I hope you dey understand, I hope you dey understand me now. The way I take dey narrate am, na so e just take happen. E don't want sunu. So na there. So na there. Na him me and she come dey do. Why can't I go away, but me no be like some people. Oh God. Why she gonna come by this time now? So why she come dey come? Why she come dey? What you want to want to where I send message? She no fit understand because I'm okay. The ocean where you are entering. So na when I believe you, man. Okay, thank you. So na there, this wife cannot go away but for the first time. She not gonna lie for social media. She say my enemy. I dey get owodo. I dey commit adultery. I rent one flat for person for Benin. Na so he see me for bed with a man. Na so the man na my boyfriend. Na so the nothing will not talk. Monica, we put your bomb. We put the woman agbe won kan. But ore awani adultery case ni. Aya awe me. Aya rub me like cream. So maybe you if no, maybe you no go take action. Me fit take action. Everybody gets the way e take dey do the thing. So my own thing na to take action. Okay? Na there, e ma siari aye lala. E ma siari awo swomba. E ma muari e de no kpoku. Isa ye lala no ya ta with live video. Omo ayo bo a boss. Okay, omo ayo bo ya boss we e won ta yeta. Monica Udamiona, when she come reach Awoswamba, this girl, they come tell me say make I swear before I go talk. Because I know say my mind is clean. Now I swear. Say anything you want talk for you, if I lie against her, now I swear. When they come even ask her, make she swear, the thing take her time, 'cause I dey live with them. So they come tell her say, person wey even summon you come here, she sef, she swear. Before she come swear. This girl come admit for Awo Somba say na saga she dey use her head take dey do. Say she no mean wetin she dey talk. Na there those men come talk say, how you dey talk say person wey dey husband house, whether na oyibo or no oyibo, na black, you go say that person dey commit adultery? Awaniki na, I time no kuno ro wodo, because she no dey husband house. You understand? She come admit. And she come admit say na lie. From there, they come warn her. Talk say, well, make we stop the fight. So why they come talk say, make we go buy things. Excuse me. Go buy things. Make they take swear put, make they put a hand to it. But Monica, hear me so, but she will go to social media to go and apologize to me. Okay? So this is the point where you don't know now. I want make you go, make you watch this video, make you collect many things for inside the video where they talk. Oga tawo oge no we no ke gwo no yi wi ni avempo. Eri ami no te matter. 'Cause as they was so young social media, ya gbise yi mai. Ya gbise yi mai. You understand? Uwo no yi wi enye. Ya vembo. Okay, to ata gwa. Okay, we want to get it. So that as they also make na gbise yo. So, my people. So now there, she no come go. That time, she sef no come dey comment. I dey talk and say, she sef no come dey comment. So me come dey dig all where she take dey buy the tea. Many people come dey comment that time. They give me the something, the video wey be say they follow and buy. All those things. They dey move from here. I dey come o. Ava. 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 Say, yeah, give number. So, my people, na so e be. So, when she no come come out, come apologize, maybe she dey shame to do that, I don't know. So, we come still go again. Go meet them for Awo Somba say, she no come out. Na there Awo Somba come send three men follow my uncle go her papa house. That time, her dad never, they never bury the man. As they reach there, they come see one old woman and one young guy. If una remember say I post that video, when that woman dey talk say if they like me, they swear for am say na so her mother do, say that's why her mother no tall. That's why her mother no last. Say this trouble wey she dey do so, na so her mother do. If una remember, those wey dey follow me, I posted that video that time. So na the way they come dey talk, and they come, Awo Somba, if I lie, they come talk say make I go buy something come, make they take swear. This one wey they talk say Uzobo Bada, so I no even know who be Uzobo Bada. I no know am. Because say Uzobo Bada that time e dey enter social media, maybe na even know wetin dey do social media, something like that. I don't know. That's why maybe that one even involve. Na from there, na e go, na e come come out talk say e ha mwe bo gbene. Because in wey ni I post it, that is why I no post am. Okay, that is why I no put am for social media. In a time, so if I no swear for you, I'll say I swear for you. Are you okay? Are you crazy? Are you okay? So, I remember that video. Okay, thank you. So, na from there, okay? Na from there, she come go to call her Uzobo Bada. You say you watch that video where Uzobo come talk say they no swear for am. You no watch am. Because Uzobo come also talk say he no dey office that day. Na truth. Say he ha get a mwebo boy because otun or say wani or we ha get a mwebo boy. He plan na for there he come, her head come gaga. She come dey cause Izobo bada. We know everything, Jennifer. Stop stressing yourself. Ah yeah, ah yeah, my love. No, I say make I remind her in case if she don forget because she was biased. Tell one thing me were biased. So that's how the thing happen. Ayelala, she no go, they swear for her. Who send the swear for her? Now rest. I'm not going to talk to her again. After you hear him, Bob Benny, he might go go. Now, cause he come and talk say, I say I not going to talk about my ex sister again, neither her. Otin, God come bless me. Anyway, I give me. God come and bless me for my presence. I can't come on for social media. I can't get belle. All the videos wey I take get belle, wey I take dey inside hospital, as doctor dey scan my belle, the camera, he probably share on social media so that we are making that the way a fake because e see water. Why we Jennifer, oh yeah, dumb on me go, e see water. You see so, e see water. That's what I take do am. So why now you are not biased? When I come for social media for 9 months, this same lady, this same bed, this same useless madman wey wear clothes, she was still calling my name, calling her daughter Lovette barren. You saw it. Abi, when I come born, shame come enter her body. Immediately I born Monica, you will tell me say you never see video where she take dey bully little born baby. You will tell me like that. She started bullying. She started calling your name. Monica, come and ask her DNA. Person wey talk say person no get womb. Juju man come still give her womb. Person wey talk say she na witch. She boast say she na witch, say if I born that, that, that. Person wey even talk say God show am say I no get womb again, say get wetin I take destroy my womb. He talk one thing that time. Madness come enter her body. She come dey woo, woo, woo. You saw it. But you no come and talk say, ah, ah, e don do now. You serious for this matter? Jennifer, when you laugh, where, where, where? Ah, okwe, bi okwe, nene mi. You no talk, oh. You no talk when mad woman dey make noise. Throughout the 9 months wey I take born up till now, I never call her. I never mention her name. I never write her name on my platform, direct or indirect. Never. I never. You mention one thing, you say the video where she take insult her children. Make you attach am. My sister, any, also, I didn't we will say many as in the way. The reason I went to Aproko to go and cut that video out, to give other people, to give other people courage, to let other women wey dey look for pikin know say men are not gods. Say if they really pronounce such words to me, and today I get belle, I carry belle, 9 months I come born, meaning they should also have hope. You understand? The way we are think, Monica, me I think. Agboya head when you are winning your head. No be the way you take do your something, because you come dey emphasize on that particular thing. Ah, Jennifer, that one, you for no do one. That video go viral. See, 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 insult, who dey insult her? Igbo insult her, Yoruba insult her, Benin insult her, Hausa insult her, any insult her. Why they not go insult her? Can't you see those words were just too much? Eh? Can't you see it was all too much? That is the reason. Thank you, Ellie, really. Thank you. Indeed, the right thing. So this is the reason to encourage other women. You know how many women are there wey dey cry for pikin? Where people dey use such words for them, wey they feel say the hope don finish. I gave them hope. I made them to understand that men are not gods. If na me very insult this woman pikin now, eh? Now I for say, "Imo ari anywhere." Osaba we imaka offend him, I no first offend her. Or see obo wa kunkun ne. That is why God put her. to shame. Exactly the year you people mock me on social media on the 6th of April. Okay? Exactly 1 year. The same April 9, I was pregnant. That na only God fit do that one. It can only be God, not be man, because God knows say my heart is good. Ọmọ ni me gba iya bungbe. Okay? So that one, I want make you understand the reason I do am, to give other people, to encourage other people, and to give them hope. Say they see hope. They should not even think say the old don finish. No. So I hope you understand me so. So stop talking about that particular video. And I'm the only one who, na me know the reason why I put am. And I also know say many people watch am. Some people wey dey get, wey dey look for pikin, they watch am, they carry courage for there. They say, "Ah, God, if you can do it for this girl," upon all the words, upon all the nasty and useless words they use for her, that means I still have hope in you. That means you can. That means you fit still do my own for me now. So I hope you understand. So that is it. You say, "My sister, na so your pikin dey abroad." Yeah, no, your pikin no dey abroad, Monica. Your pikin no dey abroad. No be abroad they dey. But I no tell you where they dey. Me go to They no dey Germany. They no dey Europe. Yare London, yare whatever. Okay? She may go tell you a lie. Make they put am for a picture. Make they come send am give you. Make you come go help am celebrate. Even when you even measure am, I no wash. Now one of my friend even come call me sef. They tell me about am. Now I say, "Really?" Now I laugh. Now I laugh. Because me and that my sister, my name my drag. Now jealousy just dey worry am. Because say my mother love me pass her. My name my drag. So for that one, and na so na me fit carry my family matter come out. The person wey you dey support so, she no fit carry her family matter come out. No be this social media she come take insult her stepsister. Say that her stepsister get HIV. No be you and your ex best and your ex friend see fight for that one for Germany. The same person no still carry her own blood sister, senior sister come out for social media. They talk say that one go put juju for the land wey buy for Egbeta. The same person. Am I the only person wey dey carry family matter come? Wey be say my own no finish. So who talk say e no go let am finish? He or she go use head take carry am. Okay? He or she go use head take carry am. Agui, I mean, nata. So if me and my, whether my sister or my ex-sister dey quarrel, e no concern anybody. One day we fit settle. Okay? One day we fit settle. Na you wey talk put go come carry enemy for inside. You understand? So I say make I the things wey you dey talk. Mommy, I beg call the other one. I beg call the other one, ma. Good, mommy, good evening. I greet you. Call the other one. So you understand, my people. So na so the thing e take happen. Na so they beat my mama. Na lie. And na me be the apple of my mom eye. Ibie even the cook of mommy. This wey I dey hear for social media na lie. It's all fake. No be real. No be real. Okay? No be real. I'm not the always the day where I dey. This one wey carry my mother come out so. Yeah, one your boy, you never get and say na so you love my mother. Na wetin you see wetin you do, you no dey. So I'm not here to really talk about her. So you want talk, you come dey ask that imbecile say she really get audio. Since wey I take born, now she begin dey bully her children. Since wey I take born, she begin dey bully her children. You see that video, you no talk say, "Ah ah, you see rest na." Jennifer never even, okay, una wey dey this place. Una go, make una enter the other side. Call dey enter. Hello, ma. Okay, okay. Jehovah have the final say. Jehovah have the final say. Jehovah turn around. Jehovah, he make a way where there is no way. Jehovah have the final say. God that has brought you this far will not leave you nor forsake you. The Lord will keep strengthening you, will keep you to the end. Just remain focused in God. Keep trusting in God. Thank you, ma. God with you and your child. Amen. Amen. Love you, mama. So, yes. Thank you, Mommy Becky, my Lady B, International, one of UK. Amen. So, my people, na so the thing take happen, oh. You wey come dey buy her so, Monica. Ọmọ mi ege ni ya gwe ge na gwa. Ege na ka ita. Ọwọ ghi me, ọwọ ọbo, ọri ọmọ no ghi ame. Ọbo ma ri ye ye kia. Ọma zie ye owie no di owe. Owe the record raw. But according to people not see, when you buna ke dam the record, you want make no brata we ye zie kia ye obio, ye zie kia ye uwo ye. So, ọbụnọrịọ mọmme, ije me, ibije me, egbera, egbije, otinye. Now those ones come say, okay, this one wan become, come, this one wan come over too much. Because if mad person, they talk say, in a mad person, you will see do like mad man. You will see dress like a mad person as well. They follow am. So that two of them go mad together. So the only way I know say she dey fear because she no dey fear God. If she dey fear God, she for no dey bully one more born, newborn baby. So that is why my anyone more area webo, a family me or more area webo. Yeah, we so that yeah make na do wa mo oboni. So that they come thank the juju man wey give the pikin, abi Eriata. So why is she not crying? So you say na bad thing na him I do. We dey talk say juju man na him give the pikin. Make I no go thank the juju man, or make my mother, my brother, my sister, my family members wey still love me, my auntie, dem go still thank the juju man na. So the juju man have to be thanked. Okay, they suppose go thank am. So now this the reason. Now go give them that juju paper. Give her. They go serve them that juju paper. Make come talk wetin her eye see. You say you do not know me, but I know you. Okay, really? Yeah. Thank you. Like that. So make you go tell everybody where the juju man dey. Who tell am? You sef go see tell the people there. Who tell you? If na my sister, if na my useless auntie wey say my mother ate, so if na anybody, you see drag and follow body. Because for your video just now, you see they talk say you get am, you get am. So I don't know the reason why you are crying. Why you dey say, "Make una come oh, make una come oh, make una come"? I don't see any reason why you come dey cry. So you, me, I want know. Everybody want know. Even the